Iamo dirundunan bulo lan te ma'allo totemo. Dipatete malangmo lan te kulla' to marassan. Mari kita tonton resepsi pernikahan adat Toraja, yaitu pernikahan Herman dengan Lina yang dilaksanakan pada hari Senin, 12 Agustus 2024 di Batualu Selatan. Teman-teman, mari kita tonton. Tedong ma'bulu aluk, karambau ma'songgo bisara. La mendadi pepori manda'na alukna rampanan kapa', pakaintinna basse situka'. Apa dipilei langsa'mo alukna Puang sangka'na To Tumampa rara'ta. Alukna paturun guntu' Puang dao mai tangngana langi', sangka'na popendemme' di kapadanganna. Iamo la mendadi pepori manda'na alukna rampanan kapa', pakaintinna sangka'na basse situka' lan te ma'allo totemo. Dikuanna torro paria, unnisung pataranak aluk masero pindan sangka' mabase bulan. Kumangillala duka ia langngan Puang di Matua, kumangissanan rekke To Tumampa rara'ta. Kumangillala duka lako ampunna lembang, kumangissanan lako angganna to dipopebosena inde lembang. Kumangillala duka ia lako nene' manganna sangka', kumangissanan lako to dolo to dipotau bunga'. Kumangillala duka ia angganna to sitaranak inde padang di Batualu Selatan, to sisaladan duka ia inde padang di Salupao. Kukua tia langkan poko duka mai kalumpini poko ia. Rampoko dio tingayoku, unnisungko dio bokokku tu langdan pikanan kairingku. Tungka'pi duka ia randan dipudukku, killang pia dara lengko dililangku. Kusampa'pa duka alukna rampanan kapa', kusampa'pa duka sangka'na basse situka'. Iamo aluk masero pindan sangka' mabase bulan, alukna paturun guntu' Puang To Tumampa rara'ta, sangka'na popendemme' di kapadanganna. Napulang rara'mi duka ia lako nene' to dipotau bunga'. Naperenden bulawanmi lako to dolo tu lentenan paniguan. Belanna torro pariamo duka dio mai nene' Pong Mula Tau, unnisung pataranakmo duka dio mai to dolo lentenan paniguan. Pakamengkara'pa lan lili'na lepongan bulan, unnisung pataranakmi lan tana pattani allo, membalo'mi lan te lepongan tondok. Ulang rara'na duka ia dio mai nene' Tamboro Langi', renden bulawanna dio mai Marrin di Liku. Anna torro pariamo duka ia lako kita massola nasang, anna unnisung pataranakmo lako angga mairi'. Iamo tontong disiosso'i nenne' disituran-turananni. Mengkara'pami duka ia lan te tondok, unnisung pariami lan te liku lembangna inde tammuan. Ulang rara'nami duka inde lako anak ditampa gayang, malute disa'bu Herman. Mengkara'pami duka ia lako Simbolong Manik, nenne' dipokada rara' Lina. Tumpa bendan alukna rampanan kapa' lan te ma'allo totemo, umpatunannang sangka'na basse situka' lan te kulla' to marassan. Taue. Taue. Taue! Anggammi to sitaranak tongkonan layuk, to sisaladan isungan pa'kalanduan lan te lili'na padang di Batualu Selatan. Anggammi taruk bulawanna pa'puangan, lolo sumanik kandaurena to kabarrealloan. Anggammi ma'dika matasaka, makalima'mi ampunna lembang. Anggammi te mai kasalle barinni kalando kaondi'i, sitanga siloloko la lamba' la kayu anak. Tu limbong lan te pa'urrande-randean, tasik lan te pa'maruasan. Unnisung mengkara'pa lan te pa'gauran lan te ma'allo totemo. Ulang rara'na duka inde anak ditampa gayang, renden bulawanna duka inde Simbolong Manik. Tumpa bendan alukna rampanan kapa', umpatunannang duka ia sangka'na basse situka'. Kumua ia tollo nangena to kulla' pura diboko. Ia tonna mello duka inde anak ditampa gayang tama tammuan dipabinting tana saririnna. Tonna turun duka ia tama pasa' dipamanda' buntu rengnge'na inde Simbolong Manik. Sitiro todingmi duka ia lan tangngana pasa', sipemanta mambelami duka ia lan rante kalua', kumua la umporong alukna rampanan kapa'. La umpakulia ia sangka' basse situka' rapu. Apa manoka duka ia la ditimba malassu ilan pasa', dipamanda' buntu rengnge'na. Mengkailing la disio' ba'tang lan tammuanna rante kalua', la umpabendan alukna rampanan kapa'. Kumua tumpuko banua nene'na kala'pako ia isungan pa'kalanduanna. Nanai bendan parando dikapu' anna tunannang duka bitok dianggilo. Manarangmi duka ia inde simbolong manik, pandemi duka inde lokkon loe rara'. Manarang duka ia taruk bulawanna. Manimpa'mi duka ia lolo sumanik kandaurena. Manarang duka indo' to mendadianna, pande duka ambe' to kumombongna. Umpilei langsa' inde luba'bana salu pao. Nanai bendan parando dikapu'. Nanai tunannang bitok dianggilo. Torro pariami duka ia alukna rampanan kapa', unnisung pataranakmi duka sangka'na basse situka'. Torro pariami duka ia parando dikapu' diong ballaran ampa'. Unnisung pataranakmi duka ia bitok dianggilo diong rantean tuyu to kulla' pura diboko. Ko kumombongmi tengko situru', tumampa batakanmi duka ia to panadianna mintu' tanda tikunna kumua la ditanda balo' duka ia allo belo. La dipilei langsa' duka ia kulla' ma'laen dadi. Konna lambi'mi pole te ma'allo totemo nadete'mi ia te kulla' to marassan. Bendanmi pole alukna rampanan kapa', tunannangmi pole ia sangka'na basse situka' lan te luba'bana salu pao. Ko la kulambi' to banua nene'mu, la kudete' ia to tongkonan to dolomu. E iko simbolong manik, iko lokkon loe rara', ammu dimalute disa'bu' ia lina. Belanna nataranakko ia tongkonan Ne' So' Dake sondong tangnga tondok. Naria tannunko duka ia isungan pa'kalanduan lan mai tongkonan Kendenan dikasiri' datu. Ia tongkonan senga'-senga' dadinna, laen-laen kombong garaganna ilan tarik tikurandanna tana matarik allo. Paka nataranakko duka ia tongkonan Pa'besenan, paka lili'na duka ia tongkonan Suaya, tongkonan ditimba bura padangna, disio' tondon turunanna. Nanai nene'mu metindo to allo nangena mangimpi to dolomu, to kulla' pura diboko, umpetindoiko simbolong manik, umpangimpiko iko lokkon loe rara'. Belanna nataranak dukako ia tongkonan Pong Le'e. Kepakpakan, belanna naria tannunko ia tongkonan dikasiri' datu, nakabanga' tondon turunammu. Ammu kasalle dadimmu anna lobo' ia garagammu. Kasalleko duka nairi' angin, lobo'ko nasimbo darinding. Mutiro toding duka ia anak ditampa gayang diong mai padang dikalambunan kulla'. Mupemanta mambela duka muane sundun garaganna lan lili'na padang di Rembon. Ko la kulambi' banua nene'mu, e iko anak ditampa gayang. La kudete' to isungan pa'kalanduammu, e iko muane sundun garagammu. Nataranakko ia tongkonan Lameme. Nanai munai metindo to allo nangena mangimpi to kulla' pura diboko. Nalobo'ko duka ia nataranak tongkonan diong mai padang di Tandingan, tongkonan Layuk diong mai padang di Banga, tuna turiakna tongkonan Pa'paelean. Isungan pa'kalanduanna nene'mu to kulla' pura diboko, paka nataranakko tongkonan dikasiri' datu, tongkonan banua to kasera, lili'na padang di Marrosok, tuna turiakna. Ammu lobo' lan mai tongkonan padang di Barebatu, lili'na padang di Kole, tuna turiakna. Ammu kasalle diong mai tongkonan Kaladuk, lili'na padang di Tapparan, tuna turiakna. Naria tannunko tongkonan To Ao' diong mai padang di Buri, digente' duka nataranak tongkonan Tallu, lili'na Bondan Padang, tuna turiakna. Mukasalle duka ia mai tongkonan padang di Rimbua, lili'na padang di Buri. Nanai nene'mu metindo to allo nangena mangimpi to dolomu. Umpangimpiko e iko anak ditampa gayang. Naria tannunko duka isungan pa'kalanduan. Ammu kasalle duka ia nairi' angin, ammu lobo' ia nasimbo darinding. Mumengkarau duka tama rante kalua', muturun tama tammuan dipabintin tana saririnna. Mutiro toding duka simbolong manik. Mupemanta mambela duka lokkon loe rara'. Inde padang di Batuan. Tanu, lili'na padang di Lipu Lambe', tasik tikalulunna kabarrealloan, lili'na liu pagonggang. Nanai sipolo' maiki metindo to kula pura diboko. Belanna iko sipolo' mali', bati' seleng sirenden. Ma'domo seleng sirenden pola bai tongkonan. Lokkonna lisu dengnge. Baine melo garagammu, lokkommu tungga' tedong suksuk lokkon bali dabulan, tento kaluku dirapa. Ammu petindoi duka ia rendenan tedong, ammu pangimpi duka ia doko makianakan. Ammu petindoi duka ia kaluku diarru', ammu pangimpi duka ia burana padang panompo ma'doke-dokean. Ammu sitammu mora bulan tasak, ammu siampara mora ianan sanda makamban. Ammu lama mendaun sugi', ammu rekke menta dianan. La tiroko ia sampena bulan ke tumanan ia balaninna bendan doke-dokena. Sementara bersama dengan Kepala Lembang, apa, Pak, ya? Batualu Selatan. Ya, Batualu Selatan dengan Kepala Lembang Maroson ini, Kepala Lembang Maroson. Mantap.